Sanibonani molweni, ndinamkela ku-Ezasitivini ngesiXhosa. UStoki noThulani bagqiba kuzijimela bazimele ngaphandle kuloThulani. Kufike uLuzuko acela uThulani uba ayomlandela uAnathi, bemthembise uba uzomlanda namhlanje. Uvumile ke uThulani kodwa enayo laa nto izibalelayo kangangoba bashiyeke bejongene noStoki. Ufuneka noZikhali babizelwe imithingi yefemeli ngumsimelelo ngenxa yokudikwa yile fight yabo. Umntu nomntu ke uchaze icala lakhe kodwa ke ufuneka uyithethe yacaca eyoba uZikhali akamfuni nokumbona kubo bonke oomakoti anabo, ngungoyena makoti amphehluzelisayo kunabanye phaa kwakhe. UZikhali yena uthi wenze le yenziwayo kumakoti nakomphi na. Khange ke ibe nasisombululo le nto kodwa umntu obeye wangathi uyagxekwa kakhulu ikwanguFuneka, kuba kaloku uZikhali ubeke nephathi ethi uFuneka sesukumbeka nesandla. Khange ke athetheleleke ke uFuneka. Funeka ke uvele wapakisha yagcwala isuitcase yakhe. Umsimeleli ubengamcenga ethi hayibo uhamba kanjani, uNontle uyatshata. UFuneka uvele ke walila, iinyembezi zehla, khala nje kabuhlungu ethi awuenjoye uNontle umtshato wakhe. Wabe sithi uZikhali mos uzobe khona emtshatweni lo nimthethelelayo, watsho erhuqa yakhe isuitcase. Umsimelele umcinge wamncama. UNobomi yena ubuyelene noLungile again. Uthe xa esagqiba ubonisa uMampinga uba nantsi enye ideyiti ayifumana uMampinga esamvuyela, wangena sana uLungile. uMampinga wathi, oh nali ithole likaSathane. UNobomi khange ahoye kwaleyo, ubukele iiflawa zaziphethelwe nguLungile ethi kudala emkhangele emfuna kamfumani, wacela uxolo kwakhona uLungile. Kodwa nje bemyalile ke uMpilo wathi yabona uzobuya uLungile sustresa, but into azobe ezoyifuna ngozobe engasafuni ifowuni kodwa uzobe efuna nje umthengele imoto. Andithi kaloku wena uzalwa sisityebi? Wathi kuzobuya, nanku kubuyile. I'm sure ke imoto ke uzayicela soon. uThulani ufikile ke kulo Anathi ezomlanda. Umakhulu ke uye wavuyisana naye noNontle. Wabe sithi ke umtshato ke yinto esekwe ke nguThixo ke enezaziyalo wethu ezabantu abadala. Baye bahamba ke apha endleleni ke bekungekho ncoko etheni, kodwa ke uThulani uye wazincama ke wathi ke ucela uxolo ngayo yonke into eyenzekileyo, ethi nangale nto yoba engenelwe ngutsotsi uyaxolisa ke. noAnathi wacela olwakhe uxolo. Bahambe bamisa ke ethafeni lithile apho uThulane wamchula uAnathi, bayomamela kude nendlela apho afike wamxelela khona uba yena uyamdinga ngalo mzuzu. noAnathi naye uthe nam ndiyakudinga. Nanko ke uThulane ekisa uAnathi. noAnathi kangamyeke kwakumbo nomXesibe. Hayi ke kule game uzosithatha ngqo isisu sikaThulane uAnathi, soze bayiyekele into, makancame uBullet. Enkosi, ngicela siqhubeke, silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.